Marked an enemy's death crate. Watch out! I have put stuff right side of the building. I'm out. Need ammo. Excellent work.